Will we do it on that door or this door? Sa pink. Okay. Okay, bo. Tung, come here. Tungtong krahur. Tung. Krahul. Hindi na tatalian na mo. Krakul. Ah. Open, big ah. Doon pa lang matanggal na yun. Tung. Tungtong krahar. Sino makulit? Bakit? Kiliti siya? Hindi, ikaw ang makulit, tatay. Itong. Oh, wala, natanggal tuloy, Jaden. Oh. Ah. Tawalan. Stop laughing. Tumatawa. Siyempre tumataas yung yung sinulid. Oh. Sabay. Aba, tatay. Go. Tatay, mami. Sangsang Sahara. Ang kulit. Right? Ala. Na! Dad, ito. Ha? Ayan. I-shoot mo lang. In the cracks. Dito. Parang sa middle. Sa sides. Tawa kasi ng tawa si Tungtung eh. I didn't laugh na. Ah! Mom, help! Dali, ito na. Ayan. Dali. Ah. Oh, stop laughing. Ayan na. Don't be malikot. Dad.